Hai guys, di video hari ini kita akan review dan cerita-cerita tentang keycap set baru dari Pressplay yang collab dengan desainer Jebra, and it looks like this. Buat kalian yang belum tahu tentang Jebra, dia adalah desainer yang based di Bandung dan dia udah bikin beberapa keycaps untuk company lain, dan kita akhirnya reach out ke Jebra ini untuk mengusulkan buat bikin keycap set yang original design dan ready untuk Indonesian market buat teman-teman kita di Indonesia yang nyari-nyari custom set yang original biar mereka nggak usah harus group buy contohnya atau beli dari GMK. Jadi ceritanya sekitar Juli 2021 kita reach out ke Jebra untuk collab desain satu keycap yang bertema retro consoles. Akhirnya setelah diskusi kita narrow down ke dua konsol yaitu GameCube dan NES. Tapi berhubung kita ada opportunity untuk collab sama Jebra juga, kita ngerasa ini opportunity banget, kenapa nggak sekalian bikin dua keycap set aja dan bikin jadi suatu series seperti Shirakawa dan Shibuya. Jadi itulah terlahirlah konsep untuk si RES, Retro Entertainment System, dan si Retro Cube ini untuk membuat satu series retro console by Pressplay. Retro Entertainment System atau RES ini mengambil inspirasi dari Nintendo Entertainment System atau NES ya. Jadi itu dirilis di tahun 80-an. Jadi design language-nya pun juga ngikut, otomatis dia lebih vintage dan letteringnya dan icon juga menggunakan 8-bit design seperti yang kalian bisa lihat di yang kita pasang di Orbiter 67 ini. Color palette-nya juga lebih nostalgic era 80-an dan novelty icons-nya juga 8-bit mengambil inspirasi dari games-games zaman itu. Nah, untuk extra spacebar yang kita kasih itu ada dua opsi yang berkontras agar kalian bisa mix and match sesuka kalian sendiri ya. Yang hitam ini terinspirasi dari joystick NES dan yang cream ini terinspirasi dari front face NES konsolnya sendiri. And one final touch dari keycap set ini adalah Pressplay icon keycap itu yang biasa kalian dapat, kali ini juga ngikut menggunakan 8-bit design. Nah, untuk Retro Cube keycap ini guys, ini mengambil inspirasi dari GameCube yang rilis di tahun 2001. Nah, untuk lettering dan modifiernya pun lebih modern dan lebih clean, jadi kita lebih mainkan di warnanya untuk keycap set ini. Kita mengambil warna ungu tentunya untuk mendominasi color palette Retro Cube ini dengan aksen seperti kuning, merah, hijau, biru ya. Itu untuk komplement ungunya. Nah, untuk arrow key-nya ini special touch, kita ambil warna console gray biar secara keseluruhan itu nggak terlalu monoton. Spacebar, enter, dan escape key di Retro Cube ini lebih clean looking biar match dengan overall desainnya. Dan untuk novelties, pas banget kita bisa cocokin dengan tombol-tombol di controllernya dengan lettering yang sedikit dark untuk memberikan ilusi emboss. Jadi sekarang kita ngomongin specs dan kitting untuk dua keycap set ini. Nah, pertama-tama, profile untuk keycaps-nya ini adalah OEM profile dua-duanya, dan metode printing dan bahannya adalah PBT die-sub material. Nah, selain itu, dua-duanya mempunyai total 118 keycaps, dan dari 118 itu breakdown-nya adalah sudah ada include standard 104 keys tentunya, and ada keycaps untuk yang kompatibilitas non-standard seperti 1.75U shift, 1U control alt FN, 1U page up page down untuk row page up page down yang non-standard, and of course kalian juga dapat extra novelties-nya. Nah, novelties-nya itu adalah extra escape, spacebar, enter, dan 4 1U novelty keys untuk row-row berbeda. Itu yang tadi kita bilang ada icons-iconsnya ya. And finally, seperti biasa, kalian dapat 1.25U Pressplay icon key. So, in terms of packaging, kalian akan dapat packaging standar seperti ini yang tentunya kita desain sendiri. Dan di dalam boxnya, kalian akan dapat keycaps-nya dalam bentuk foldable plastic tray seperti ini guys. Jadi ini bisa di-fold. Dan udah sejajar seperti semestinya keyboard biar gampang copot pasangnya. Dan kalian juga bisa pakai tray ini untuk taruh keycaps bekas kalian yang mau digantiin dengan si retro console ini. So that's it untuk hasil collab pertama kita dengan Jebra. Untuk retro console ini dia fit dengan most keyboards yang seperti 61, TKL, full size, 68 key, 84 key, semua muat. Dan kalau kalian nggak sure, boleh tanya-tanya di komen, kita akan bales sebisa mungkin kompatibilitas keyboard kalian.
hasil collab ini udah memakan waktu setengah tahun dari proses desain sampai akhirnya rilis, dan we have to say hasilnya bener-bener sesuai dengan yang visi dari kita yang pertama. So thanks banget buat Jabra buat opportunity-nya to work together. Dan menurut kalian gimana? More Jabra keycaps in the future? Let us know juga di bawah. Anyway guys, keycap ini akan launching tanggal 10 Maret, and we'll see you guys. Good luck, have fun.